Iha selebrasaun Loron Nasionál Feto, Fórum Organizasaun Feto Timor-Leste avalia katak igualdade jéneru iha Timor-Leste iha ona progresu, maibé governu presiza servisu maka'as hodi promove liután. Kestaun progresu igualdade jéneru iha Timor-Leste, se ita haree didi'ak, média mós apar hela situasaun sira-ne'e durante ne'e. Se ita haree didi'ak, uluk, molok lei kontra violénsia doméstika aprova ne'e iha 2010, ita bele sura organizasaun sira ne'ebé servisu iha área sira, ba iha asuntu violénsia bazeia ba jéneru, no asuntu igualdade jéneru. I ita hatene organizasaun hirak ne'e mak sé, no mós parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé iha kompromisu no prontu atu suporta ba iha servisu sira ba asuntu igualdade jéneru nian mós, ita bele sura ho liman, sé de'it karik la to'o 10 atau lima, hanesan ne'e. Maibé di'ak ninia progresu boot ida ne'ebé ita bele haree signifikativu mak depois de lei kontra violénsia doméstika ne'e aprova, ita hahú iha ona organizasaun lubuk ida ne'ebé hahú servisu maka'as ona hodi promove igualdade jéneru, no mós atu hapara violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste. Maibé tuir Diretora Ezekutivu Fokupers nia haree, durante ne'e governu la iha seriedade atu promove área importante refere. Se ita iha de'it enkuadramentu legál sira, la to'o se wainhira ita la koko atu implementa iha ita-nia prátika, no mós instituisaun relevante sira, hanesan instituisaun Estadu sira, la koko atu foti ida-ne'e iha sira-nia planu asaun anuál, no mós atu aloka osan hodi bele implementa. I hanesan mós, wainhira la to'o se wainhira ita koko aloka osan, mas konsidera de'it hanesan asuntu violénsia bazeia ba jéneru ne'e, tanba ida-ne'e hanesan prioridade, mas depois hetan tiha aprovasaun, no ita la implementa, ita koko atu taka fali ba iha buat seluk, tanba ita barak liu ministériu relevante sira hanoin katak asuntu igualdade jéneru no mós inkluzaun ne'e hanesan lahan basa ida ne'ebé fasil atu hetan aprovasaun husi alokasaun orsamentu jerál Estadu. Entaun, iha sira-nia planu, sira konsidera ba planu sira-ne'e furak loos, mas depois hetan tiha alokasaun orsamentu iha de'it kuarterli dahuluk tinan ne'e iha Marsu hanesan ne'e sira koko troka ona sira-nia planu. Iha kestaun rua iha ne'ebá, dala ruma sira trasa planu, mas sira la hatene ida-ne'e atu halo oinsá. Aleinde ne'e, loron 3 fulan Novembru hanesan mós data ida ne'ebé Estadu hili hodi fó omenajen ba eroína Maria Tapo, ne'ebé sakrifika nia an ba libertasaun Timor-Leste. Mateus Romário, Dilma Suzeti, GMN.